Tikupaseni moni Amalawi konse kumene muli. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Muziko muno anthu ambiri inuyo mmaoneka anthu abwino popeza choti mube palibe. Kuteroko mdziko muno anthu ambiri inuyo ndinu mbava. Ambiri ndinu akawalala inuyo. Mmaoneka abwino ngati angelo inuyo popeza choti mube palibepo ndi chifukwa muli abwino. Koma kuti mukhale nacho chinthu kumanja kwanuko olo kuikani mu ofesi ndinu anthu akuba inuyo. Ndikukhulupirira kuti ngakhale m'manyumba mwanu azimayi amavutika nanu ndinu mbava anthu ambiri mmasapula ngakhale ndiwo mumphika. Amalawi ambiri amakhala anzeru akakhala osauka. Akakhala andale amakhala anthu anzeru akakhala ku opposition. Ku opposition mukangokhala ku opposition nzeru, mfundo, maganizo abwino, kumaoneka ofasa koma mumtima ndinu mbava. Mukangolowa m'boma chinthu choyamba chimene mmapanga kuzilemeresa, kuba, kusolola. Simuwerengera za munthu kuti munthu akuvutika uku. Malawians, let me tell you this. Inuyo Amalawi mmaona kuti munomo muli omenyera ufulu amene amabangula siku ndi siku, siku ndi siku kubangula. Koma kuti muvese fundo zawo, muzivese fundo zawo, mutha kuona kuti awa mfundo zawo izi zasamira pa ulemerero izi. Zikupita kuchuma izi. Mfundo izizi izizi awa alibe mantha, awa ndi achilungamo awa, awa amalankhula, awa amasasula awa. Akamanena kuti munthu ndi omenyera ufulu umazuzula boma lolamula. Izi ndi zoona. Kulibe kuti iweyo kuti ndi omenyera ufulu koma ukuti ukulankhulira boma lolamula. Ndiye kuti ufuluwo ukumenyera ndani? Ndiye ifeyo tingonena kuti nsomba ndi nkholokolo zonse zili momwemu. Muzisankha ndinu asozi kuti mutenge nsomba zabwinozo muzigwiritse ntchito mukadye kunyumba. Nkhono zitayeni kutchire. Amalawi akuvutika mdziko lino. Amalawi ali pa moto. Ngakhale azimayi tikunena pano mbina sizinabwerere chiphwereni cha mbina. Mbina sizinabwerere. Azimayi akuoneka otuwa, ofumbwa. Ndi chifukwa chake azimuna amangosiyasiya azimayi chifukwa kuti azimayi sakuoneka bwino m'manyumba. Vuto ndi usogoleri. Azimayi ambiri anakavota pa 16 September kufuna mtendere wa mumtima. Koma kufikira lero mtendere wa mumtima ujawo wasokonekeratu kufika pa zero penipeni. Alibe mtendere azimayi. Akuyesesa kumapanga timageni, akuyesesa kuphika tizitumbuwa, tizigege, kunyamula kupitisa mmasukulu kumakagulisa koma kumabwera kuja ndalama ikugwa siku ndi siku mdziko muno. Pano ndalama inayamba kugwa mwachisisi, samanenaso a Reserve Bank kuti akugwesa ndalama, amangogwesa. Dziko la Malawi ndi limeneli. Ineyo ngati Mr. Bula omenyera ufulu weniweni wopanda mantha, timaziwa kuti anachisale amatuma anyamata kamsakeni Mr. Bula. Koma ndikuwuzeni izizi, ife tilibe mantha, tinatenga mutu kuyika pa njanje. Ndipo timaziwa anthu amene mmandiona ineyo, muziziwa kuti akuluwa si munthu wamba. Awawa ndi olimba mtima. Amaziwa akuluwa kuti tsiku lina china chake chitha kuchitika chifukwa adani ndi ambiri amene akufuna kuchosa moyo wawo. Koma ineyo ngati Mr. Bula, I'm afraid not. Ndipo chilungamo tichigaya. Ndipo zikafikapo penipeni mutiona tikupita mu Lilongwe kukapangisa ma demo. Wina afune asafune dzikoli ndi lathu. Mdziko munomo mukukhala ngati kuti mwina mtsogoleri amene tinamutenga kumuyika pa udindo ngati si waku Malawi, ngati mwina ndi waku America, anabadwira konko, anakulira konko, azaferanso konko. Zigawenga zimene zinapha munthu msero Munthu amene anapha munthu wa khungu la chalubino, Buleya Lule, lero apolisi aja zigawenga. Muziwe izi, Amalawi, muzimvesesa pamenepa. Ngati ziko kapena mtsogoleri akugwirisa ntchito apolisi kuti azikapha malubino, mtsogoleri amene yoyo ndekuti kupha malubinoko ndi business. Ndi chifukwa chiyani kuti DPP ikangobwera pa udindo, basi, malubino aziyamba kuphedwa? Kodi iwo samayika chitetezo chifukwa chiyani? Kodi ndikufunse, mwalubino iweyo wooneka bwino, wokongola, amene umayimba nyimbo yotamandira Peter Mutharika, pano uli kuti iwe? Kuli mwalubino ku Malawi kunoko, mnyamata wochepa thupi, wamtali, mnyamata woziwa kuchena, mnyamata woziwa kuvina, amayimba nyimbo zozuzula Achakwera, amayimba nyimbo mu nthawi imeneyo ufulu utamuchulukira mnyamata, ufulu utazaza mu mtima, chimwemwe. Kwinaku malubino ena akukwatira mitala, akubereka naso kuti abwererepo pa mtundu umene unathauja. Uli kuti mnyamata iwe? Lero sili kukuona iyayi. Kodi uli poyerabe? Ukakhala poyera akugwira ngati nkhuku a DPP yawo, chifukwa zifwamba zimene amazigwirisa ntchito azitulusa apita Mutharika ku ndende. Purezidenti amene ndi chisiru cha mtsogoleri. There is no way kuti ife tizibwera panopa, tiziombera m'manja, tizitiya tizimuthandizira mtsogoleri kutukula ziko. Ifeyo timazuzula zolakwikazo kuti boma likoze zolakwikazo. Kumeneko ndi kumenyera ufulu. Ife sitingabwere pano kumanena zabwino, kumanena zabwino, kumanena zabwino. Ife sitikufuna ndalama kuboma kuti mutipase ndalama, ayi, koma chimene tikufuna, mukoze zimene zikuphinja amphawi. Anthu amene mwatulusa ku ndende, amene mwatulusa ku polisi, abwerereko, chifukwa ndi zimbalangondo zimene zikuyenera kukhala kufupi ndi anthu. Kodi nanga anthu amene amayimira umboni, family ya Buleya Lule, akhala bwanji ndi moyo? Akhala bwanji ndi mtendere poti zifwamba zimene zinapha munthu zatuluka? Amalawi, pena tikumvetsa chisoni kwambiri, pena tizizikukuda pachifuwa. Imfa ya mzimayi amene anaphedwa Blantyre, amene amagwira ntchito ku chipatala, a DPP anakatenga apolisi, apolisi ndikukatenga akaidi kuti ndi amene anapha mzimayi. Zinaoneka akujambula mavidiyo, akuapanga question anthu aja, amakanirana. Anthu aja amanena kuti ndife akaidi, amanena okha, kusonyeza kuti mzimayi anaphedwa ndi akuluakulu a chipani cha DPP. Lero lino akutulusa zigawenga. Kodi tikhala bwanji mdziko lino kumakhala limodzi ndi zigawenga, kumachita kuziwa kuti ichi ndi chigawenga ichi? Apita Mutharika, pena ndinu achisiru, ndinu chisiru cha munthu, ndinu mbuzi ya munthu. Sindingapereke ulemu ku chisiru, ku gonthi wa munthu. Inu ndinu gonthi, inuyo si Mmalawi. Ndipo tikawerenga m'Baibulo, mayina a Malawi amafanana ndi mayina a m'Baibulo: ana Timote, ana Salome, ana Sara, ana Petulo, koma kulibe Baibulo zina lotchedwa Mutharika. Munamtenga kuti munthu uyu akutionongera ziko? Munthu uyu kungoyi, ife tinanena kuti Amalawi, pamene DPP yalowa mboma, kungoyamba kunyamuka ulendo apita Mutharika wa private trip, katangale khomo lake lasegulidwa, chifukwa onse amaziwa kuti mdala apapo wapanga zachinyengo, apapa waba chuma cha ziko, mabiliyoni apita. Lero ndi izi, a Jane Ansah ananyamula yawo 2 biliyoni kupita nayo uku ku UK, kumene kwakumwerera mowa kumeneko, kumene kwakusangalala kumeneko. Amalawi, tendiziwe kuti ifeyo ndi Amalawi, timasunga chikhalidwe. Dziko lathu tinalakwa kwambiri kupasa anthu amene sitikuwaziwa kumene amakhala, kumene iwowo amapita ndikukakhala konko ndikumachona. Dziko ili lofunika tiziganiza kwambiri popanga zinthu, chifukwa kuyambira pa Kamuzu Banda, mbiri zinayamba kuveka kuti Kamuzu Banda sanali wa ku Malawi, anali wa ku Ghana. Kodi ndi chifukwa chani Malawi pena satukuka? Chifukwa zeru zathu timazika mwa anthu amene sali Amalawi, ndipo iwo amapanga zachi America America. Ndiye mukaone kuti kodi anthu amene ali ku America, Amalawi, ndikumbuseni, pali anthu ena ali ku America alibe nyumba ku Malawi, ambiri. Chisanzo ndi JB. Maamerikano, anthu ena amasirira atapita ku America ndikukakhala, koma JB olo makolo ake sawathandiza, koma kutukwana mutu phaphatike, akuyamwa mabere a munthu wokalamba, gogo kwatira mzungu kumagogo, kuyamwa mabere a munthu wokalamba, mutu wako ungaete. Uyuso, uyuso, uyu ndi mchona uyu, Muamerikano. Tatopa nazo zolamulidwa ndi anthu ongobwera ochokera maiko ena uzabwera muno. Lero Amalawi akukhala pafupi ndi zigawenga. Lero Amalawi akukhala ndi mantha. Lero mzimayi anaphedwa, koma kukatenganso akaidi achisale. Ili ndi ziko. Ndikuwuzeni izizi, chitetezo, inuyo ndi amukhito mutule pasi udindo, chifukwa anthu akuphedwa siku ndi siku mdziko lino. Inu muli mukuti ndinu achitetezo, mukuti munali ku usilikali, usilikali wanu wolanda makala. Mukuti ineyo ndine wachitetezo, iye wachiwiri ndinu, ndine nduna yachitetezo. Chitetezo chake mupanga kuti? Mupanga kunyumba kwanu? Mutule pasi. Anthu amene amayenera kuwachosa m'maudindo ndi amenewa, a Peter Mutharika. Anthu amene akanena kuwachosa m'maudindo ndi amenewa, chifukwa anthu akuphedwa mziko, iwo alipompa kuti ndife wachitetezo. Chitetezo chake chiti? Pamwamba pake kufuna kuti makampani onse a security akhale yawo, atenge macontract onse. Ilili ndi dziko loti anthu ambiri amakhala ndi zeru. Mukakhala ku opposition, mukangolowa mboma mmayiwala zimene mwapitira paja. Chimene mmachisogoza basi ndi makobiri. Ineyo ngati Mr Bula sindizabwera panopa kuzakupembezani, chifukwa ineyo siwa praise team. Ine siwoimba kwaya ya DPP kuti ndizingoti DPP, DPP this, DPP that, ye mpange izi, mukoze izi. Ife tizikoza, inu muziwononga. Ife tizikung'alulani, anthu oyipa inu. Apapa ndi pang'ono, tikung'alulani, tikusambwazani chifukwa mukudya zathu. Ndiye mulimbe chifukwa mukutidyera zathu. Awa ndi ma fact, no reverse.